Η ζωή στην τραπεζούντα είναι ακριβώς αυτό που θέλει ένας ποδοσφαιριστής. Trabzonspor futbol için çok özel bir şehir gerçekten. Most important thing in the city is the football team and the stadium. This is one totally city team. Çünkü burada belki de 1 milyon nüfuslu bir şehir ama bu 1 milyonun 1 milyonu da aynı takımı tutuyor. Kampiyon! Kampiyon! They live just for football, these people. Çünkü ben Bakay'ı çok severim. O yüzden Bakay'la takım arkadaşı olmak gerçekten güzel bir şey. Τρελός με αυτό που κάνει, έτσι θα σου το πω λαϊκά. Τρελός με αυτό που κάνει. Είναι un cara sensasyonal. Bravo guys, bravo, bravo, eh! Olayı kazanmaktan ve hırstan ibaret. Yani gerçekten Baka topa sert vurduğunda yani kalecinin onu bırakın tutmayı görme şansı olmuyor yani. A big player. I like his style of football and his thinking in the pitch. Ό,τι κάνει, το κάνει επειδή βλέπει κάτι σε σένα και θέλει να σου βοηθήσει. If I have him near by me, also I will be better. We deserve this position all together, okay? Ben buraya gelirken hocam beni arayıp bu takım bu sene şampiyon olacak. Taraftar da bunu senelerdir bekliyor. A gente quer ver todos os torcedores pelas ruas com bandeira, com faixa. Leo, ό,τι λέξει θέλω. Kavla. Kavla. Gerçekten çok özel. Yani bunu kelimeler, duygular ifade edemez. Well, I think one, two weeks will nobody sleep. Que vai ser um momento único e vai ficar marcado na história. Αλλάξε πάρα πολλά πράγματα. Έχω επιβεβαιωθεί πλέον για το τι παίχτης είμαι. Τι αξίζει η Trabzonspor μετά από κάποια χρόνια να πάρει το πρωτάθλημα. Για τον κόσμο της, για ό,τι έχει προσφέρει, αξίζει η Trabzonspor να είναι πρωταθλήτρια Τουρκίας. Yeah!